Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, dan malam. Perkenalkan, saya Vanessa Lecoster dengan ujung NIM 070. Ini adalah laporan video dari Praktikum Meteorologi Kelautan, materi curah hujan dengan Open Grades. Curah hujan sendiri adalah istilah yang digunakan untuk mengukur jumlah presipitasi air yang jatuh ke permukaan bumi dengan periode tertentu. Curah hujan ini sendiri dapat disebabkan oleh beberapa faktor, diantaranya geografis, iklim, suhu, dan cuaca. Nah, di sini kita menggunakan software Grades atau Grades ini adalah perangkat lunak yang digunakan untuk memanipulasi dan memvisualisasikan data sains kebumian secara spasial. Untuk langkah pertama di sini kita perlu mengunduh data curah hujan. Ini kita buka website NOAA di CMAP Precipitation. Kemudian kita scroll ke bawah dan pada download and plot data kita pilih yang di variabel ini kita pilih yang bagian kedua yang mean surface. Nah, dan kita klik sekali dan kita klik di option gambar yang paling kanan. Setelah itu kita klik create composite dan kita atur jarak rentan waktu. Di sini saya gunakan jarak 2021 Januari tanggal 1 dan ini ada 1 tanggal 31. Nah, jadi ini rentannya 1 bulan. Kita scroll ke bawah dan pada region kita pilih yang Asia Pasifik. Kemudian setelah itu kita klik download subset of data. Kemudian kita tunggu sebentar. Nah, setelah itu kita bisa buka software Grades dan kita akan memasukkan data yang sudah kita unduh dari Grades. Kita klik enter dan kita ketik SDF open. Kita drag ya, pada bagian ini kita kita klik. Nah, setelah kita memasukkan folder, kemudian kita akan ketik set long. Kita memasukkan koordinat pada daerah yang ingin kita kaji. Nah, untuk melihat koordinatnya longitude dan latitude, kita buka website BBBox Finder. Dan untuk daerah kajian ini saya pilih di Selat Madura. Kita klik
rectangle dan kita rectanglekan pada daerah yang ingin kita kaji. Oke, pada bagian box kita copy nilai longitude dan juga latitude. Untuk nilai longitude itu lebih besar dibandingkan dengan nilai latitude. Kita klik enter dan kita masukkan yang latitude-nya. Setelah kita masuk lagi ke BBox Finder, kita copy nilai latitude, spasi, kemudian copy dan paste. Klik enter. Setelah itu kita akan kita akan ketik set GX out say Nah, kita ketik set GX out set. Nah, ini fungsinya untuk menampilkan warna. Dan setelah itu kita klik set MPD set hero. Nah, di mana ini kegunaannya untuk memperjelas atau mempertajam garis pantai pada peta. Kemudian kita ketik set G-Smooth on untuk memperhalus tampilan. Dan kita klik di preview untuk menampilkan kontur. Kemudian kita ketik draw title karakteristik curah hujan di wilayah Selat Madura 2021. Klik enter, kemudian kita ketik sibar, di mana sibar ini untuk menampilkan legenda pada peta kita, dan kita akan save dengan PNG itu dengan mengetik printim, kemudian masukkan folder. Dan diakhiri dengan PNG. Dan jika ingin menampilkan hasil akhir dengan tampilan berwarna putih, kita ketik white pada akhir kata, pada akhiran di sini. Setelah itu kita klik enter. Nah, setelah itu kita buka hasil yang sudah kita hasil dari karakteristik curah hujan. Setelah itu kita bisa buka hasil data yang sudah kita olah dengan software Creds tadi. Nah, ini adalah hasil yang sudah saya olah pada wilayah Selat Madura Januari 2021. Nah, ini bisa kita lihat untuk color scale-nya.
dari warna ungu menjadi biru. Semakin cerah warna tersebut, maka curah hujan pada daerah tersebut itu meningkat atau lebih tinggi. Baik, saya akhiri. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.